Nerǧu ciṭuḥ ad d-kecmen irkelli. Voilà, donc azul fell-awen, azul d aḥmayan akk ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-d-ittabaɛen akk, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc nebɣa kan ad d-nini belli adabu amesbaṭli iḥeqqer-aɣ, iḥeqqer Iqbayliyen. Ayɣer i ɣ-iḥeqqer? Parce que, akken i wen-d-nniɣ déjà, d taqsiṭ-nni n yiwen, yesɛa sebɛa warraw-is. Sebɛa warraw-is-agi ur ttemsefhamen ara i sebɛa. Yiwen le RCD, yiwen le FFS, yiwen le FLN, yiwen n Tebboune, yiwen ur ẓriɣ ara, Lḥirak, yiwen, kul yiwen anda iwet aqerruy-is. Ur ttemsefhamen ara. Ula d učči deg uxxam, jamais qqimen ar ṭṭabla ad ččen akkenni. Kul yiwen amek yettxemmim. Bon, ma ɛlinac. Umbeɛd, yiwwas ikcem-d yiwen, felqen-as akk anzaren-is. Yiwwas ikcem-d yiwen, rẓan-as aɛrur-is. Yiwwas ikcem-d yiwen, isḥuḍul, rẓan-as iqejjaren-is. Yiwwas ikcem-d yiwen, as-iqqar ahan ur d-ikcim ara fell-an, ur neẓri anda akka iruḥ kidnapping. Yiwwas kul ass amek i tḍerru. Umbeɛd yiwwas baba-tsen-nni izɛef. Izɛef baba-tsen, nutni llan i sebɛa yid-sen. Iruḥ yewwi-d sebɛa iɛewzen. Yerna-d sebɛa nniḍen, iǧǧa-ten de côté. Isawel-asen i warraw-is, iyyaw ar dagi, qqimet-d rrifi. Qqimen ar ɣur-s. Acu a baba, tura kul yiwen yefka-yas aɛekkaz. Yenna-yas, allez, le premier, rẓ-it, yerẓa-t, le deuxième, yerẓa-t, troisième, yerẓa-t. Très bien. Yenna-yas, yeshel. Voilà, mecki d yiwen, ad terẓem facilement. Yuɣal yeddem-d taqucciḍt-nni n sebɛa iɛewzen, yefka-yas-tt i umezwaru, yenna-yas, axerẓ-itt. Yenna-yas, a baba, ur zmireɣ ara. Yuɣal ar wayeḍ, yenna-yas, rẓ-itt, yenna-yas, ur zmireɣ ara. Yenna-yas, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Ma tebɣam ad tennejmaɛem, ad tweqmem, ad txedmem l'union gar-awen, ulac wa ken-iferqen. Ma yella akkagi, ḥaca afraq ara tettwaferqem, ḥaca afraq ara tettwaferqem, axaṭer ma yella d kul yiwen ijbed i yiman-is, c'est normal, ad wen-d-afen abrid iɛerbuben, ad wen-d-afen abrid ddewla tamesbaṭlit, ddewla tamesbaṭlit d iɛerbuben n ṣṣeḥ. Voilà preuve ayɣer d iɛerbuben n ṣṣeḥ, walit ay atmaten, walit arraw n leḥram, iɛerbuben n ṣṣeḥ, walit-ten. Ad wen-d-mleɣ acu xeddmen iɛerbuben, ha-t-a. Walit. Walit d acu xeddmen iɛerbuben. Ha-t-a. Ana d iǧadarmiyen. Di tlemmast, agi, deg Uqbu. Bac, normalement, il n'a même pas le droit ad yali ɣef tferciḍin-nneɣ, uṭḥan, parce que mačči d nutni i tt-ixedmen, d Iqbayliyen, d iṣurdiyen Iqbayliyen, ha-t-an, muqel akka t-id-iḍegger ɣer lqaɛa, d arxas nekni, nekni d arxas, nekni ur neswa ara, ar Waɛraben nekni d arxas, nekni ilaq d drapeau Msali Lḥaǧ. Ha-t-an d acu xeddmen iǧadarmiyen di tmurt taqbaylit. Mačči kan d tilawin-nneɣ i ttawin tura, mazal ad ɣ-tterkaḍen, mazal ad ttalin fell-aneɣ. Voilà, ay atmaten, tagi d yiwet. Donc nekk ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, il est temps ad takim. Il est temps ad takim. Ayɣer? Parce que azekka i d l'anniversaire n drapeau amaziɣ. Donc, kra n win yesɛan drapeau amaziɣ azekka, ad t-iɛelleq deg uxxam-is, zkara i warraw n leḥram n waɛraben-agi. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Munir, aqcic-agi, wwin-t ar lḥebs. Acḥal ayagi ara t-kkaten di lḥebs. Il y a des gens i t-ikkaten, c'est-à-dire, ccifan-nni ḥeqren-t, wagi d aqbayli, ḥeqren-t, kkaten-t. Hata. Donc, wagi daɣen takit, ilaq les avocats-ines, ils doivent déposer plainte. Les avocats nesɛa, je vais lancer un appel i gma-tneɣ Sofiane Dekkal. Alors, wagi isem-is Younes Bounadi, président de la coordination MAK Sud, est frappé tous les jours à la prison de Hizar, de Bouira. Donc, j'aimerais bien à Sofiane, monsieur, maître Sofiane Dekkal, ad iruḥ ad yaweḍ, ad iwali ma d ṣṣeḥ yeḍra wannect-agi, ad ɣ-d-yawi lexbar. Xaṭer akken yebɣu yili, ur ilaq ara nettwaḥqer, mačči ula di lḥebs, déjà terriḍ-iyi lḥebs tḥeqreḍ-iyi, wa i ternuḍ ay tḥeqreḍ, ay tḥeqreḍ leḥwayeǧ am tigi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yuɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mačči d ayen akk yessefraḥen, mačči d ayen yelhan, mačči d ayen yelhan, surtout, surtout di lḥebs. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, ha-t-a urebrab-nni, ɣef ay wen-d-hedreɣ. Arebrab yesɛa cclaɣem depuis 1974, 1994, i yella zeɛma daxel tesraft-agi. Yella urebrab ara yeqqimen 27 sna. Ah? 27 sna deg umadaɣ ur yesɛi ara ačamar. Donc wagi aytma d ḥad ad ken-ttkellixen. Wagi لا يوجد شيء إرهابي في هذا الرجل. Wagi d aɛraben i t-id-yennan. Ak qqaren اعتقل في 29 ماي 2021 بتهمه اغصاب طفل عمره 9 و 10 سنوات. Umbeɛd, hata, wagi mačči d arebrab. D acu? Tura mi irebraben d cclaɣem i sɛan, mačči d ačamar mebla cclaɣem, nnulfan-d irebraben ijdiden. Voilà. Wagi teẓram-t akk, ilaq daɣen ccɣel-agi ad txemmem, ad twalim d acu i yebɣa udabu amesbaṭli, d acu bɣan wigi, quatrième AM d les généraux, lecyax n lǧameɛ quatrième AM fkan-aɣ axeṣṣar, rnu-yas lḥaǧa vraiment iqerriḥen, iqerriḥen, rnu-yas kra n win quatrième AM yusa-d ar tmurt taqbaylit, yuɣal yesɛa cciɛa, yuɣal d argaz, c'est-à-dire am akken nekni, ur ẓriɣ ara, ur neswa ara, ur neswa ara, am akken nekni, niveau-agi-nwen akk i tettzuxxum, ur ẓriɣ ara d acu-t. Donc, ad nuɣal ar yiwen nniḍen daɣen takit, wagi d Mass Mellal. Mass Mellal, teẓram akk amek i d-yekka, amek i d-iruḥ. Après Sadmi, d Maǧan, après Maǧan, ad ttnadin wa ad tt-ṭṭfen, teqqim JSK weḥd-s. Asmi d-yewweḍ wergaz-agi lɛali, yerfed-itt-id, ikkes-itt-id daxel texnanast. Tura atan diɣen les vautours-nni, les vautours uɣalen-d diɣen takit. Wagi d argaz ilaq ara t-nettu, aytmaten, parce que nekni s Leqbayel ad ntettu aṭas. Ad nuɣal ar kra n leḥwayeǧ nniḍen. Donc, Crif Mellal, akken yebɣu yexdem, ad t-nɛuzz, parce que yekkes-aɣ-id deg ubaxix, parce que JSK d nekk, d kečč, d yemma-k, d baba-k, d gma-k, d weltma-k. Ad nuɣal ar wayen nniḍen. Wagi d mmi-s n Ɛmiruc. Mmi-s n Ɛmiruc yeffeɣ-d, ssufɣen-t-id di lḥebs. Zgel i d-ixdem Sufyan Dekkal, c'est-à-dire, amek i qqaren akkenni, il a confirmé Sufyan Dekkal belli mmi-s n Ɛmiruc atan deg uxxam, attan yelli-s tefreḥ, d'ailleurs, yegzem tasa-w imi tuzzel akken yelli-s ar ɣur-s. Donc, ad s-iniɣ a mmi-s n Ɛmiruc, anṣuf yis-k. Anṣuf yis-k d ameqqran. Ad nuɣal ar yiwen nniḍen anda i s-xedmen chantage. Wagi Sliman Buḥafs, xedmen-as chantage s yiwen utunsi d amakar, yetreffeh. Ana tura, init-iyi-d tura wagi ma d arebrab, wigi ma d lmalaykat. Anwi d lmalaykat? D wigi yesxerben l'Afrique du Nord s timmad-is, neɣ d Ferḥat i yettqeɛɛiden, i ixeddmen i tmurt taqbaylit. Alors, je vous laisse réfléchir à les KDS, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, anda ma tellam. Voilà, vive la Kabylie, libre et indépendante, ur neḥwaǧ ara iɛerbuben, ur neḥwaǧ ara akk. Wagi d Sliman Buḥafs. Sliman Buḥafs qui a été kidnappé par des inconnus et conduit illégalement vers l'Algérie. Le réfugié politique Slimane Bouhafs, qui est placé akka tura deg uxxam-nni-nsen n Sidi Mḥemmed. Dɣa, tiens, ad nehḍer ɣef Sidi Mḥemmed-agi. Sidi Mḥemmed-agi tura, ma yella kra n wayen ay yeḍrun di Tubiret, di Bumerdas, di Wehran, di t-id-awin ar Sidi Mḥemmed, meqqar fket-aɣ les tribunaux-nni, ad ten-nerr d lakulat n tmaziɣt. Iwumi-ten? Iwacu tribunal i Larebɛa, imi tewwim arrac n Larebɛa ɣer Sidi Mḥemmed? Iwacu la cour de Tizi Ouzou, le tribunal de Tizi Ouzou, wuɣur nettruẓu ccṛeɛ di tribunal Iɛeẓẓugen ar Tizi Ouzou, iwacu-tt la cour-nni imi tettawim ar Sidi Mḥemmed? Meqqar, fket-aɣ-tt, ad tt-nerr d lakul n tmaziɣt, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ay iɛerbuben, tḥeqrem-aɣ, ḥaca taqbaylit, ḥaca aqbayli i d ccɣel-nwen. Ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen de grave i yeḍran ass-agi diɣen takit, ay atmaten, uɣalen-d ar tmes-nni. Uɣalen-d ar tmes-nni, attah, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Muqel ay atmaten. Dagi di Tizi Ɣnif. Ass-agi di Tizi Ɣnif. Walit tura tagi, ma d times neɣ d imes? Ur ẓriɣ ara ma d times neɣ d imes tagi. Ɣer tura ibaṭaren. Hatan d acu i nerbeḥ ar iɛerbuben, hatan d acu i nerbeḥ ar tineslemt. D annect-agi kan i nerbeḥ ar ɣur-sen. D aya i nerbeḥ ar ɣur-sen. Init-aɣ-id ma yella yelha wannect-agi. Alors, Sliman Buḥafs, hatan d acu s-yeḍran ay atmaten, ad twalim, hatan d acu s-yeḍran Sliman Buḥafs. Nekkini ad d-iniɣ ayen i d-qqaren, mačči d nekkini. Hatan Sliman Buḥafs. Nruḥ ad nɣer d acu i d-ketben, un article d ameqqran, Sliman Buḥafs, tessnem-t akk, c'est un karatéen. Alors, Sliman Buḥafs, hatah, arraw n leḥram, nuɣal d inaten nekkni, aɣ-ttbeddilen s icifunen. Alors, le réfugié politique Slimane Bouhafs, livré par la Tunisie à l'Algérie en échange de l'homme d'affaires tunisien Nabil Karaoui. Nabil Karoui. Voilà. Nabil Karoui-agi d yiwen i yeffren Tebboune. Alors, wagi yettnadi-t, wagi d Nabil Karaoui-nni. Wagi, amek yexdem? Yefka-yasen wa, wagi fkan-as-d wa, wagi yefka-yasen wa. Hada, échange. D échange i xedmen. Nuɣal d taqsiṭ-nni anda ttawin tilawin ɣer Lkaɛba, znuzun-tent. Arraw leḥram, ibaṭaren ifuḥan. Awd-as ad tekker tura. Awd-as ad tekker, ay atmaten. Akka yerna teqqarem, acuɣer Ḥmed Aberkan i d-yenna, acuɣer i d-ihḍer, acuɣer, wa d-hedreɣ yerna ccah iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Ça va? Voilà, cukkteɣ d annect-agi kan i nesɛa pour l'instant. Donc, ad twalim d acu iḍerrun i tmurt taqbaylit, d tamuḥeqranit, leslaḥ ulac. Qqaren-ak, argaz aqbayli, ur ilaq ara s-tuciḍ abernus-is, ur ilaq ara s-tuciḍ tameṭṭut-is, ur ilaq ara s-tuciḍ tamegḥelt-is. Nekni kksen-aɣ timegḥyal-nneɣ, wwin tilawin-nneɣ ɣer lḥebs. D acu nniḍen tura ara heddren s ubernus? Télévision algérienne Ccuruq ara tetmesxir, ara tetmenyik s ubernus aqbayli. Alors, ma kksen-awen sser s tlawin-nwen, s tmegḥyal-nwen, s ubernus-nwen, ihi mačči d iqbayliyen. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ma d win akkenni ibɣan ad yaki, aql-aɣ ad t-nessakay. Ma d win ur nebɣi ara ad yaki, awer yekker, ad ig Ṛebbi ur d-ikkes deg-s. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi ɣ-d-ittabaɛen. Ar azekka.